Wel, ma ni ta. Di troi lawr tam bach, please, Kev. Be? Sori, dwi'n clywed. Dwi'n mwyd am barti fan hynod. Gwrando man, mate. Be ti'n feddwl ti'n neud? Dy ben di'n iawn, dy Darren. Darren Drws Nesa, ia, cyfres deulu di da. Ia. Chdi di Darren, da? Fi di Darren, ia. Mewn Darren gymeriad mewn o'r briodas. Cymleth. Ma' bob dim yn taro, yndi. Bob dim. Ynddi'n was i. Yn bosib. Ynddi, yn bod bych a dros da chdi'n lardu. Ti isio mynd efo fi? Mynd efo chdi lle? Mynd efo fi? Swn i byth gallu mynd efo rhywun sy'n dwyn. A'r gwahaniaeth rhwng y fam a'r tad hefyd, lle. Bach o Homer Simpson ydy nghymeriad i Kevin sydd y tad. Doedd o'n yn useless. Doedd o'n useless. Doedd o'n just ddim yn... Doedd o'n hitio'r target. Ti am eistedd fanna'n gwatcha, dwt? Ac dw te. Dwi am di tu i nôl un arall hain, li. Ar i gyda edrych ar ôl chdi. Oedd. Lot. Ond dwi'n meddwl, yn ystod y ffilmio, dwi'n meddwl oedden ni fel Kevin a Darren go iawn, lle. Gawon ni laff. Do, oedd o'n help mawr. I rywun oedd yn dod mewn, ni'n wedi gwneud i byd fel yma o blaen a oedd gen i'n syniad be oedd be a oedd cael rywun hyderus a digon o wyl. Oedd o'n hyb masif i'r hyder ac oedd o'n ideal. Gatho ni hwnna? Teg, do. Cheesecake David. Ia. Ideal. Dwi'n meddwl y gyd mor naturiol yn ffilmio. A'r golygfeydd y digrifwch a'r tristwch. Ac oedd o fel John pethau sy'n digwydd mewn bywyd go iawn. Oedd o'n berffaith o ran perthynas tad a mab a yr angst sy'n na mewn teenager yn cael ei hormons yn chwarae brains o'n mynd. Ac oedd o jyst yn hwyl cael chwarae efo meddwl cymeriad Kevin o ran gwybod yn iawn bod o isio'r anawchian gael y genod ma, dim gwybod be yn ymlaen. Cros nwsyd o ar ei ben blwydd. Yn chosti thynnu byd i chdi. Gyda ni Tara doedd yn chwarae Debbie y fam. Gyda ni Hugh, oedd yn David. David. O'n i'n mynd gweithio i Food Hygiene Department oedd o. Gei di neb sy'n gwybod mwy na David am germs a bacteria. Do'n llawer o olygfeydd rhwng Kevin a David i ddeud gymaint o angst a casineb bron o rhwng y ddau. Oedd o'n eisiau gymaint o ffrindiau off y set, lly. Oedd o'n challenge ac yn hwyl i greu hynna, gael yn chwarae arno fo. Gyda chi Angharad a Dyfrig oedd wedi dod efo at Debbie, sef y fam. A wedyn oedd gennych chi Chloe a Gwion wedi dod at chdi a wedyn. O'n i rhwng y ddau deulu wedyn. Mae'n siŵr iawn lle o'n i'n rhoi ar osar. Na, dwi'n meddwl dyna. Dyna'n dda bod chdi fel tigan yn cael ei daflu rhwng ddwy bos, di. Iawn. Dwi'n edrych ymlaen i wylio'r gyfres achos... Mae'n rhywbeth newydd, mae'n ysgafn. Mae'n ysgafn, mae'r llon a'r lleddf yno fo. Dwi'n meddwl lot o bobl uniaethu efo tor brodas a o ran yr oedolion a'r plant. Mae Graham yn gallu sgwennu fel meistr yn ei grefft. Just bethau syml na mae pobl sy'n gymryd yn ganiataol ti beth i weld ar teledu yn aml ond o just y pethau go iawn yma a mae'n wir. Pethau di newid o'n do, Kev? Pigon fi drwy'r amser. Edrych o bo honno, dwi'n mynd am byth.
Weithiau, dwi jyst eisiau teimlo dipyn bach gwell am bethau. Dwi'n poeni bod ni wedi gwneud camgymeriad. Awkward. A finna meddwl bod fi wedi chwarae blindar.